An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza intaha ahadukum ila majlisin falyusallim fa in bada lahu an yajlisa fayajlis thumma idza qama falyusallim falaysatil ula bihaqqi minal akhirah. Rawahu Tirmizi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yusallimu as-saghir 'ala al-kabir wal mar 'ala al-qa'id wal qalil 'ala al-kathir. Rawahu al-Bukhari. An al-Miqdad bin al-Aswad radhiyallahu anhu qala fi haditsin tawil fayaji'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-lail fayusallimu tasliman la yuqidhu an-na'im wa yusmi'u al-yaqzan. Rawahu Tirmizi. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Atau Allahumma bismika amutu wa ahya. Alhamdulillah teman-teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur pada Allah masih lagi bangkit kita pada pagi yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan hari kita pun ditambah barakah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bab berkenaan hak sesama muslim. Dari Imran bin Husain radhiyallahu anhu, ia berkata, seorang laki-laki datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, "Assalamualaikum." Beliau menjawab salamnya, lalu orang itu duduk. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, 10. Ini 10 ini. Kemudian datanglah seorang laki-laki lain dan berkata, "Assalamualaikum warahmatullahi." Beliau menjawab salamnya, lalu orang itu duduk. Beliau bersabda, 20. Kemudian datanglah seorang laki-laki yang lain dan berkata, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Beliau menjawab salamnya, lalu orang itu duduk. Beliau bersabda, 30. Hadis riwayat Abu Daud. Jadi yang mana yang sering kita amalkan? Yang pertama, Assalamualaikum. Kalau 5 kali 50 sudah kan? Jadi kita pilihlah yang mana yang sesuai. Rasa-rasanya kalau kita sudah cukup. Tapi jangan banyak-banyak kali. Sekali cukuplah kan. Ini 1 kali. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Anas radhiyallahu anhu ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, "Hai anakku." Anas bin Malik ini persis anak Nabi sallallahu alaihi wasallam, 10 tahun duduk berkhidmat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Jika kamu hendak masuk rumah untuk berjumpa keluargamu, ucapkanlah salam. Hal itu akan menjadi keberkahan bagimu dan juga keluargamu." Hadis riwayat Tirmizi. Dia ada 2 situasi. Yang pertama, orang begitu obses dengan beri salam. Ada juga begitu. Semua mau beri salam. Orang sedang majlis pun masuk beri salam. Tidak kenal pada tempat. Jadi ganggu semua. Datang, masuk, duduk, siapa yang di tepi, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Cukuplah. Jangan sampai masuk, Assalamualaikum warahmatullahi. Melainkan tidak ada program ataupun orang sedang berbual, berbicara. Tidak ada program khusus, tidak mengganggu, tidak ada masalah. Yang kedua, masuk tanpa memberi salam. Itu pun tidak disarankan. Tapi kena tahulah gimana. Kemarin ada di satu masjid, saya lagi ambil wuduk, masuk satu orang. Masuk masjid, hello. Masih ada orang begitu. Padahal kita dalam masjid sudah tu. Kalau di luar, lagilah jauh mungkin dengan salam. Hello. Apa, saya fikir kata saya dalam gereja atau apa? Hello. Jadi, begitulah kita perlu sebarkan salam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Dan barakahlah kepada ahli-ahli yang berada dalam rumah itu. Kerana kita bawa balik barakah mungkin. Dari tempat kerja, dari berjumpa dengan orang. Jadi masuk dalam rumah itu, berikan salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bilang, bila kamu masuk ke dalam rumah yang tidak ada orang, ucapkanlah assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Sebab takut nanti beri salam, suara ada orang jawab, kaget juga kan. Jadi kita berikan salam pada kita.
Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Salam sejahtera ke atas kami dan kepada orang-orang daripada yang salihin, ibadallahis salihin. Tapi itu pun takut ada juga jawapan. Rumah usang, rumah lama mungkin. Hantu jawab salam. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang di antara kalian tiba di suatu majlis, hendaklah ia mengucapkan salam. Jika menurutnya perlu duduk, hendaklah ia duduk. Kemudian bila ia berdiri, hendak meninggalkan majlis, hendaklah ia juga mengucapkan salam. Salam yang pertama bukanlah lebih berhak untuk diucapkan daripada yang kedua. Salam yang pertama bukanlah lebih berhak untuk diucapkan daripada yang kedua. Jadi yang kedua itu lebih afdal. Maksudnya salah satu yang mana yang sesuai untuk kita ucapkan salam itu. Supaya tidak mengganggu. Kadang kita sedang solat pun orang masuk Assalamualaikum. Yang dalam solat ni pun Waalaikumsalam, kan? Tidak boleh begitu. Kerana khitab kita itu sudah salah. Kita berbicara dengan manusia, solat kita itu batal. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, orang yang lebih muda hendaknya mengucapkan salam lebih dahulu kepada yang tua, orang yang lewat kepada orang yang duduk, dan rombongan yang sedikit kepada yang banyak. Begitulah haknya. Supaya apa? Ramai dapat barakah itu. Dan orang yang lebih usia daripada kita itu lebih berhak untuk mendapat pahala daripada yang muda ini. Kerana masa mereka pada adah sudah dekat untuk pergi, kan? Kita berbagi pahala dengan mereka. Dari Miqdad bin Aswad radhiyallahu anhu, ia berkata, dalam sebuah hadis yang panjang, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang pada malam hari lalu mengucapkan salam dengan suara yang tidak sampai membangunkan orang yang tidur dan bisa didengar orang yang bangun. Di antara adab Nabi SAW ajar pada kita ini, kalau ada orang sudah tidur, jangan kita buat bising. Ganggu mereka yang sedang tidur itu. Beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada yang belum tidur, mereka akan dengar, mereka akan jawab salam. Ini kita masuk dalam rumah, buka pintu, Assalamualaikum. Kan? Jadi tidak kena pada tempat kita buat begitu. Begitu juga kalau kita mau mengaji pada malam hari, kalau kita iktikaf di masjid, hatta di rumah kita sendiri pun jangan sampai mengganggu, melainkan sudah ada perjanjian sebelum tidur. Itu adabnya. Untuk kejut bangun isteri mau kejut suami, ni dia saja buat bising di dapur ataupun dalam kamar itu supaya bangun masing-masing. Sedangkan tidak ada perjanjian. Nanti kejut saya, ataupun suami bangun isteri kejut gitu. Walaupun ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bilang, di antara orang yang paling barakah keluarganya itu yang istrinya renjiskan air, kan, dalam hadis. Renjis air pada muka suami dan suami ini renjiskan air pada muka isteri. Kita guna hadis ini untuk cuba paksa suami atau isteri kita ni bangun solat tahajud bersama dengan kita. Silap-silap boleh penampar, kan. Aku mau tidur ni. Melainkan orang yang sudah memang ada amalan mereka begitu. Kita belum, mungkin sudah nikah 25 tahun, 30 tahun. Kali pertama dengar hadis begini, balik rumah, siap satu cawan, saya. Tak boleh dah begitu. Jadi insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita kefahaman bagaimana cara beramal dengan hadis berikan salam ini. Nafsus salam, sebarkan salam di mana tempat, bagaimana cara, perlahan ataupun kuat, tidak mengganggu yang sedikit kepada yang banyak, yang berdiri kepada yang duduk, supaya kita beramal dengan ada cara seperti yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, barulah bertambah kehidupan kita ini barakah. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang kita dengar pada pagi ini Allah Subhanahu wa taala tambahkan barakah-barakah yang tersembunyi
minal asrar kepada kita pada bulan yang penuh barakah ini insyaallah. Subhanallah bihamdihi subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.